Bréf Páls til Galatamanna. Páll postuli, ekki sendur af mönnum nýra tillutun manns, heldur að tillutun Jesú Krist og Guðs föður sem uppvakti hann frá dauðum. Og allir bræðurnir sem með mér eru heilsa söfnuðinum í Galatalandi. Náð sem meðuður og friður frá Guði föður og drottni vorum Jesú Kristi, sem gaf sjálfan sig fyrir syndi vorar, til þess að frelsa oss frá henni yfirstandandi vondu öld, samkvæmt vilja Guðs vors og föður. Honum sé dýrðum aldir alda. Amen. Mér förðar að þér svo fljótt láti snúast frá honum sem kalla yður í náð Krists, til annars konar fagnaðarerindis, sem þó ekki til, heldur eru einhverjir að trufla yður og vilja umhverfa fagnaðarerindin Krist. En þótt jafnvel vér eða engill frá himni færi að boða yður annað fagnaðarerindi en það sem við höfum boðað yður, þá sé hann bölvaður. Eins og við höfum áður sagt, eins segi ég nú aftur, ef nokkur boðar yður annað fagnaðarerindi en það sem þér hafið veitt viðtöku, þá sé hann bölvaður. Er ég nú að reyna að sannfæra menn eða Guð? Er ég að leitast við að þóknast mönnum? Ef ég væri enn að þóknast mönnum, þá væri ég ekki þjónn Krists. Það læt ég yður vita, bræður, að fagnaðarerindið sem ég hef boðað er ekki manna verk. Ekki hef ég tekið við því að manni, né láti kenna mér það, heldur fengi það fyrir opinberu Jesú Krist. Þér hafið heyrt háttsemi mína áður fyrr í gyðingadóminum, hversu ákala ég ofsótti söfnuði Guðs og vildi eyða honum. Ég fór lengra í gyðingadóminum en margir jafnaldra mínir meðal þjóðar minnar og var miklu vandlætingasamari erfikenningu forfeðra minna. En þegar Guði, sem hafði útvalið mig frá móðurlífi og á náð sinni kallaði, þóknaðist og opinbera mér son sinn, til þess að ég boðaði fagnaðarendi hann meðal heiðingjana, þá ráðgaðist ég eigi við mann. Ekki fór ég heldur upp til Jerúsalem til þeirra sem voru postulor undan mér, heldur fór ég jafnskjótt til Arabíu og sneri svo aftur til Damaskus. Síðan fór ég eftir 3 ár upp til Jerúsalem og til að kynnast Kefasi og dvaldist í honum hálfan mánuð. Engan af hinum postulunum sá ég, heldur aðeins Jakob, bróðir drottins. Guð veit að ég lík því ekki sem ég skrifa yður. Síðan kom ég í héruð Sýrlands og Kilikíu. Ég var persónulega ókunnu kristnu söfnuðinum Júdeu. Þeir hefðu einungis heyrt sagt, sá sem áður ofsótti oss, boðar nú trúna sem hann áður vildi eyða, og þeir vegsuðu Guð mín vegna. Síðan fór ég að 14 árum liðnum aftur upp til Jerúsalem ásamt Barnabasi og tók líka Títus með mér. Ég fór þangað eftir opinberun og lagði fram fyrir þá fagnaðarerindið sem ég predika meðal heiðingjana. Ég lagði það einslag fyrir þá sem ég áliti voru. Það mátti ég henda að ég höfði hlaupi til einskis, en ekki var eins og Títus sem með mér var og var grískur maður, neyddur til að láta umskerast. Það hefði þá verið fyrir tilverknað falsbræðrana, illu heilli hafði verið hleypt inn og laumast höfð inn til að njósna frelsi vort. Það við höfum í Kristi Jesú, til þess að þeir getum hneppt oss í þrældóm. Undan þeim létu við ekki einu sinni eitt andartak, til þess að sannleiki fagnaðarerindis skyldi haldast við hjá yður, og þeir sem í áliti voru, hvað þeir einu sinni voru, skiptum engu, Guð fer ekki manngreinar álit. Þeir sem í áliti voru, lögðu ekkert frekara fyrir mig, þvert á móti, þeir sáu að mér var trúa fyrir fagnaðarerindinu til óumskorinna manna, eins og Pétri til umskorina, því að sá sem hefur elt Pétur til postuladóms meðal hinna umskornu, hefur einnig elt mig til postuladóms meðal heiðingjana. Og eftir höfðu komist að raunum hvílík náð mér var veitt, þá réttu þeir Jakob, Kefas og Jóhannes, sem álitni voru máttarstólparnir, mér og Barnabasu hönd sína til bræðralags. Við skildum fara til heiðingjana, en þeir til hinna umskornu. Það eitt var til skilið að við skildum minnast hinna fátæku, og einmitt þetta hef ég líka kappkostað að gjöra.
En þegar Kefas kom til Antíókíu, andmælti honum upp í opið geðið, því hann var sannur og sök. Áður en menn nokkru komu frá Jakob, hafði hann setið að borði með heiðingjum, en þeir komu, dró hann sig í hléf og tók sig út úr af ótta við þá sem héldu fram umskurninni. Hinir gyðingarnir tóku einnig að hræsna með honum, svo að jafnvel Barnabas lét dragast með af hræsni þeirra. En þegar ég sá að þeir gengu ekki beint eftir sannleika fagnaðarefnis, sagði ég við Kefas í allar áhverð. Úr því að þú, sem ert gyðingur, lifir að heiðingja siðum, en eigi gyðinga, hvernig ferst þér þá að neyða heiðinga til að lifa að gyðingasiðum? Ég erum fæddir gyðingar, ekki syndar, af heiðnubergi brotnir, en við vitum að maður réttlætist ekki af lögmálsverkum, heldur fyrir trú á Jesú Krist, og við tókum trú á Krist Jesú til þess að við réttlætumst að trú á Krist, en ekki af lögmálsverkum, enda réttlætist engin lifandi maður á lögmálsverkum. En ef við nú sjálfur reynum syndarar þegar við leitumst við að réttlætast í Kristi, þá Kristur orðin þjónn syndarinnar? Fjarri fyrir því. Fari ég að byggja upp aftur það sem ég braut niður, þá sýni ég og sanna að ég sjálfur brotlegur. Því að völdum lögmálsins í dáin lögmálinu til þess að lifa Guði. Ég krossfestu með Kristi. Sjálfur lifi ég ekki framar, heldur lifi Kristur í mér. Lífinu sem ég lifi nú hér á jörð, lifi ég í trúnni á Guðs son, sem elskaði mig og lagði sjálfan sig í sölurna fyrir mig. Ég ónýti ekki náð Guðs. Ef réttlæting fæst fyrir lögmál, þá hefur Kristi dáið til einskis. 3. kafli. Þér óskynsömu Galatar, hver hefur töfðað yður? Þér hafa nú fengið skýra mynd af Jesú Kristi á krossinum, málaði fyrir augum yðar. Þetta eitt vil ég fræðast af yður. Öðluðust þér andan fyrir lögmálsverk eða við að hlýða á fagnaðarerindið og trúa? Eru þér svo óskynsamir, þér sem byrjuðu í anda, ætlið þér nú að enda í holdi? Hafið þér til einskis reynt svo mikið? Ef það þá til einskis, hvað það? Sá sem veitir yður andan og framkvæmir máttaverk meðal yðar, gjöri hann það vegna lögmálsverka yðar eða vegna þess að þér heyrið og trúið. Svo var og Abraham, hann trúði Guði og það var honum til réttlætis reiknað. Þér sjáu þá að þeir sem byggja á trúnni, þeir eru einmitt synir Abrahams. Ritningin sá það fyrir að Guð myndi réttlæta heiðingjana fyrir trú og því boðaði hún Abraham fyrirfram þann fagnaða boðskap að þér skulu allar þjóðir blessun hljóta. Þannig hljóta þeir sem byggja á trúnni blessun ásamt hinu trúaða Abraham. En bölvinni hvílir á öllum þeim sem byggja á lögmálsverkum, því að ritað bölvaður sá sem ekki heldur fast við allt það sem í lögmálsbókinni ritað og breytir eftir því. En það augljóst að fyrir Guði réttlætist enginn með lögmáli, því hinn réttláti mun lifa fyrir trú. En lögmáli spyr ekki trú, það segir, sá sem breytir eftir boðum þess mun lifa fyrir þau. Kristur keypti oss undan bölvun lögmálsins með því að verða bölvun fyrir oss, því að ritað bölvaður hver sá sem á tré hangir. Þannig skildi heiðingjónum hlotnast blessun Abrahams í Kristi Jesú og við öðlast fyrir trúna andan sem fyrirritið var. Bræður, ég tek dæmi úr mannlegu lífi. Engin ónýtir eða eigu við staðfesta arfleiðslu skrá, enda þótt hún sé aðeins af manni gjörð. Nú voru fyrirheitin gefin Abraham og afkvæmi hans. Það stendur ekki og afkvæmum, eins og margir ættu hlut, heldur og afkvæmi þínu, eins og þegar einn að ræða, og það Kristur. Með þessu vildi ég sagt hafa, sáttmála sem áður var staðfestara Guði getur lögmálið, sem kom 430 árum síðar, ekki ónýtt, svo það felli fyrirheiti úr gildi. Sé því þá svo farið að arfurinn fáist með lögmáli, þá fæst hann ekki framar með fyrirheiti en Guð veitti Abraham náð sína með fyrirheiti. Hvað þá lögmálið? Vegna afbrotana var því bætt við, þangað til afkvæmi kæmi sem fyrirheiti hljóðað Fyrir umsýslan engla það til orðið,
fyrir tilstilli meðalgangara, en meðalgangar gerist ekki þörf þar sem einn á í hlut, en Guð er einn. Er þá lögmáli gegn fyrirreiti Guðs? Fjarri fyrir því. Ef við höfum fengið lögmál sem veitt gæti líf, þá fengist réttlæti vissulega með lögmáli. En ritningi segir að allt sé hneppt undir vald syndarinnar, til þess að fyrirheiti veitist þeim sem trúa fyrir trú á Jesú Krist. Áður en trúin kom, vorum við í gæslu lögmálsins innilokaði þangað til trúin sem í vændu var opinberaðist. Þannig hefur lögmálið orðið tiftari vor þangað til Kristur kom, til þess að við réttlætumst að trú. En nú, eftir að trúin er komin, erum við ekki lengur undir tiftara. Þér eru allir Guðs börn fyrir trúna á Krist Jesú, allir þér sem eru skýrðir til samfélags við Krist. Þér hafið íklast Kristi. Hér er engin gyðingur né grískur, þræll né frjáls maður, karl né kona. Þér eru allir eitt í Kristi Jesú. En ef þér tilheyri Kristi, þá eru þér niðjar Abrahams, erfingjar eftir fyrirheitinu. 4. kafli. Með öðrum orðum, alla þá stund sem erfingin er ófull veðja, er engin munur á honum og þræli. Þótt hann eigi allt, hann er undir fjárhaldsmönnum og ráðsmönnum til þess tíma ef faðirinn hefur ákveðið. Þannig vorum við einnig við vorum ófull veðja, þrælbundnir undir heimsvættirnar. En þegar fylling tímans kom, sendi Guð son sinn, fæddan af konu, fæddan undir lögmáli, til þess að hann keypti lausa þá sem voru undir lögmáli, voru við fengu barnaréttin. En þar þér eruð börn, þá hefur Guð sent anda sonar síns í hjörtu vor sem rópar Abba, faðir. Þú ert þá ekki framar þræll heldur sonur, en ef þú ert sonu, þá ert þú líka erfingjar á því Guðs. Forðum, þér þekktu ekki Guð, þá voru þið þrælar þeirra sem í eðli sínu eru ekki Guðir, en nú, eftir að þér þekkið Guð, eða réttara sagt, eftir að Guð þekkir yður, hvernig getið þið þá snúið aftur til hinna veiku og fátæklegu vætta? Viljið þið þræla undir þeim að nýju? Þér hafið gætur á dögum og mánuðum, vissum tíðum og árum. Ég hræddur yður að ég kunni að hafa haft erfið fyrir yður til ónýtis. Ég bið yður, bræður, verði eins og ég, þegar ég er orðin eins og þér. Í engu hafið þér gjört á hlut minn. Þér vitið að sjóklíki minn var tilefni til þess að ég fyrst boðaði yður fagnaðarerindið. En þér létu ekki líkams ásigkomulaga mitt verða yður til ásteytingar og óvertu mig ekki en ég syndu mér óbeit, heldur tóku þér á móti mér eins og engli Guðs, eins og Kristi Jesús sjálfum. Hvað er nú orðið úr blessunarbænum yða? Það vitni ber ég yður, að augun hefði þér stungi úr yður og gefið mér ef auðið hefði verið. Er ég orðin óvinnur yðar vegna þess að ég segi yður sannleikan? Þeir láta sér andum yður, en það er eigi af góðu, heldur vilja þeir einangra yður til þess að þeir láta yður andum þá. Það er ávallt gott að láta sér andum það sem gott er og ekki aðeins meðan ég er hjá yður, börn mín, sem ég að nýju el með harmkvælum þangað til Kristur er myndaður í yður. Ég vildi að ég væri nú hjá yður og gæti tala nýjum rómi þegar ég er ráðalaus með yður. Segið mér, þér sem vilji vera undir lögmáli, heyrið þér ekki hvað lögmáli segir. Ritað er að Abraham átti 2 sonu, annan við ambáttin en hinn við frjálsu konuna. Sonurinn við ambáttina var fæddur á náttúrulegan hátt, en sonurinn við frjálsu konunni var fæddur samkvæmt fyrirheiti. Þetta hefur óeiginlega merkingu. Konurnar 2 merkja 2 sáttmála. Annar er frá Síónfjalli og elu börn til ánæður, það er Hagar, en Hagar merkir Sínaí fjall í Arabíu. Og samsvarar hinni núverandi Jerúsalem, því að hún er í ánöð ásamt börnum sínum. En Jerúsalem sem er í hæðum er frjáls og hún er móðir vor, því að ritað er, ver glöð óbyrja, sem ekkert barn hefur átt, hrópa og kalla hátt, þú sem ekki hefur jóðsjúk orðið, því að börn hinnar yfirgefnu eru fleiri en hinnar sem mannin á.
En þér bræður eru fyrirheitis börn eins og Ísak. En eins og sá sem fæddur var á náttúrulegan hátt, oft átti forðum þann sem fæddur var á undursamlegan hátt. Svo þó á nú, en hvað segir litningin? Rek burt ambottina og son hennar, því ekki skal ambott sonurinn taka arf með syni frjálsukonunnar. Þess vegna bræður, erum við ekki ambottar börn, heldur börn frjálsukonunnar. 5. kafli. Til frelsis frelsaði Kristur oss, standið því stöðugir og látið ekki afturleggja áður án eða rok. Taki eftir því sem ég, Páll, segi yður, ef þér látið umskerast þá gagna Kristur yður ekkert, og enn vitna ég fyrir hverju manni sem lætur umskerast, hann er skyldur til að halda allt lögmálið. Þér eru orðin viðskilja við Krist, þér sem ætlaðu réttlætast með lögmáli. Þér eru fallin úr náðinni, en við væntum í andanum öðlast á trúnni réttlætinguna sem er vonvor. Í Kristi Jesú er ekkert komið undir umskurn í yfirhúð, heldur undir trú sem starfar í kærleika. Þér hlöpu vel, hver hefur hindrað yður í að hlýða sannleikanum? Þar fortölur voru ekki frá honum sem kalla yður. Lítið súrdeg sýrir allt degið. Ég hef þá traust til liðar í drottni að þér verðið sama sinnis og ég. Sá sem truflar yður mun bera sinn dóm, hver sem hann svo er. En hvað mig snertir, bræður, ef ég er ennþá að predika umskurn, hví er þá enn verið að ofsækja mig? Þá væri hneyksli krossins tekið burt. Vel mættu þeir sem koma yður í uppnám afleima sig. Þér voruð, bræður, kallaði til frelsis, noti aðeins ekki frelsið til færis fyrir holdið, heldur þjóni hver öðrum í kærleika. Allt lögmálið er uppfyllt með þessu eina boðorði. Þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. En ef þér bítist og eti hvern annan upp, þá gæti þess að þér tortímist ekki hver fyrir öðrum. En ég segi, lifið í andanum og þá fullnaði þér alls ekki girnd holdsins. Holdi girnist gegn andanum og andin gegn holdinu. Þau standa hvort gegn öðru til þess að þér gjörið ekki það sem þér viljið. En ef þér leiðist af andanum, þá eru þér ekki undir lögmáli. Holdsins verk eru augljós, brillulífi, óhreinleiki, sörlífi, skurgóðadýrkun, fjölkingi, fjandskapur, deilur, metingur, reiði, eigingirni, tvítrægni, flokkadráttur, öfund, ofdrykkja, svall og annað þessu líkt. Og það segi ég yður fyrir, eins og ég hef áður sagt, að þeir sem slíkt gjöra munu ekki erfa Guðs ríki. En ávöxtur andans er kærleiki, gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hóvarð og bindindi. Gegn slíku er lögmálið ekki, en þeir sem tilheyra Kristi Jesú hafa krossfest holdið með ástríðum þess og gerindum. Fyrst andin er lífvort, skulum við lifa í andanum. Verið ekki hégóma gjarnir, svo að við áreitum hver annan og öfundum hver annan. 7. kafli. Bræður, ef einhver misgjörð kann að henda mann, þá leiðrétti þér sem andlegir eruð þann mann með hóvarð og haf gát á sjálfum þér, að þú freistist ekki líka. Beri hvers annars byrðar og uppfylli þannig lögmál Krists. Sá sem þykist vera nokkuð, en er þó ekkert, dregur sjálfan sig á tálar. En sér hver rannsaki breytni sjálfsíns, og þá mun hann hafa hrósunarefni í samanburði við sjálfan sig, en ekki miða við aðra. Því að sér hver mun verða að bera sína byrði. En sá sem uppfræðist í orðinu, veiti þeim sem uppfræðir hlutdeild með sér í öllum gæðum. Villist ekki, Guð lætur ekki að sér hæða. Það sem maður sáir, það mun hann nú uppskera. Sá sem sáir í hold sjálfsín, mun á holdinu uppskera glötun, en sá sem sáir í andan, mun á andanum uppskera í litt líf. Þreytust ekki að gjöra það sem gott er, því á sínum tíma munum við uppskera, ef við gefumst ekki upp. Þess vegna skulum við, meðan tími er til, gjöra öllum gott og einkum trúbræðurum vorum.
Sjáið, með hversu stóru stöfum ég skrifaði með eigin hendi. Allir þeir sem vilja líta vel út á holdinu til. Það eru þeir sem eru að þröngu eður til að láta umskerast. Einungis til þess að þeir verði eigi ofsóttir vegna kross Krists. Því ekki halda einu sinni sjálfur umskurnar mennirnir lögmálið, heldur vilja þeir að þeir láti umskerast til þess að þeir geti stært sig af holdi yðar. En það sé fjarri mér að hrósa mér af öðru en krossi drottins vors Jesú Krist. Sakir hans er í krossfestur heiminum og heimurinn mér. Umskurn eða yfirhúð skipta engu, heldur að vera ný skopun. Og yfir öllum þeim sem þessari reglu fylgja, sé friður og miskun og yfir Ísraels Guð. Engin mæði mig hérðan í frá, því að ég ber merki Jesú og líkama mínum. Náðin drottins vors Jesú Krist sé með yðar anda, bræður, amen.